Дороволорунг хиги сахалит Аллах сонун корот берин Алексей Семенов итабан магна бүгүнгү беривит сүрүнчаттан кылгастык. Сагасыргер битехик суккага 203 коронавирус табыта бигергенне. Камсын жаңыттан сиеттерен Эл-Бахки Мустан Мунканы түйерере табылыбата олгынан баран улыстар нехелектер бейлері көрен чөкке тақсан балыстағылар. Аммалуғын изделатын адделатары Либита Сүйсілгаранан бүкіндерге бүлейді ақтар әхімдер онлайн үңі болықтыра. Сағасыргер бүтәйік суқаға 203 кейі коронавирус табыта бігергенне. Бұтығынан республика тағы суғал штаб очаратта брифингер ейтінерділер. Саңа білеті Медхамсық жаңғар жоқұскай қоракқа сүйіс онағас кейі сұтылынна. Әжігенгі оны кейін қоракқа, үс кейі көйін өреттібәкке сорма соланылар. Единичные случаи заболеваний, которые зарегистрированы в наших районах, есть и те относительно тех населенных пунктов, где коронавирус появился впервые. Поэтому в этих населенных пунктах особенно сегодня должны соблюдаться в полном объеме все санитарно-эпидемиологические требования и правила, которые необходимы для того, чтобы предотвратить распространение инфекции в целом в самом населенном пункте. Кистел болбатах келинги кемгетті өкіттер телефонынан әлбәқ кейіне отой қоғалардыр болулар. Маны қалбыңға кейлбәтті ұттан арас сылға тұс-тұс па немердәк болар ордығын эксперттер ұялар. Қолы бұра баан сүрін цихырылары бір немерге қолбым болықтақ, оннағы қауынлар атын немерге. Оны тәңе сарбақ сайтырғы телефон сүрін немерін сұрыяр, ехет нәрер әмеп бәрсерақтақ. Өсі алтыспат жондар месенджердерге қартысқаны бәйе жүхінің мәсіңінің көрдерін әме түрекке түбәл тағаты бәхе қысып. Телефон номерін социалы сетінгі бұғы көрдері түйіні қачықтағын төкіттерден қарыстыға тоғдетер қарыңа саналақтар, оның сердеттен бары жақсыны мұнян кәлін арастан албындықтырын сөп. Жоғыз онына орта бизнесінен жарықтан айтшылар кәрескәтігер ұрқұтын ағар бұдан сұдыргұты қапсығы қасып. Тоғдетер саңа соқуынан іспеек ұяқсын саңардылылан еға. Бұйын ең әсілгі бейдері атыржақ ең оныңғар ұлары ера, енегінан сұра компаниялар сетті отчет табаттыра. Алға хүйілілері әйтінтен сұлтан чәптілі кредиттен маталылар. Сударсыны сақасқа тексебеттері нолог анал тоқс қолығыр әме көен кейлбәттері, оны ағын қоруыны қамсығын кәмігер олықтамын өйбілі әме тұхымаққа қалалыра. Оның мантанылы федералының нолог сұлыспата ұяқсын 13 тихылаға дейірі тұста компаниялар күтті бары сөведенелер қомиоға, онтын бизнес тәрттелерін іспехектен ұрқұтын күрдік сылғы білді тағарықтыра. Сұнтарылығығығар әлбәқ тұту үйләті барар, түхеді қоруына қамсыға тұрдыр, үйләселіге сетен саңа тұтулар жәндейілдер. Ол тұғынан сұнтарда корреспондент Мария Кабилянова сырдатар. Илімнерге қарбақ тұрғыта жеттен көрі тұсқолынан ағыз квартиралақ таз женомно түміктенін әрір. Бұ тұтуыны олықтауық сұнтар энергедәлікті ұйтар. Сәтінне үйбітегер 4 квартира үліға кейреға. Бұ ұлақын тұтуыны кәкке татыйыны кампания, саңа ұлақын қотон тұтан келерді. Манна Хоторта-ағыта Орловска областан сүй сүрбе ұнақ кәлін үлі көсті өргөйер. Сүй сүрбе ұнақ кәлі нетел, бар ұлақ нетелдер. Білейін боланан 10 ағыз ұнақтар әді, 10 ағыздар бұяқ тақпын. Осы 15 сентябрьден басты көтері өкпіттен валықкам үсен арты онда болла. Онтан тонна әтті үйіз тұттарылында реализация онна ады выпайка барды. Бордың нәйлегер саңы клуб сұвайты түйен түміктенен әрір. Төді қаллан тұмныйдыр, темір көлімі оқтатыр, клуб онна осынуы тұту тәрттілі әттірі бүкіннерге үләне бітірі ғана алақтыр. Тұғын сетті ғыбайы. Түйіқтағыттан білеген түсбітіттен, оның әтті ғыбайы қалан тұр. Онында бұны еліға бітарияқ бітте, нәрәліғақ біт. Білеген тұмды яң қалан бұл үсті ғыбайынан бара тұра бұд. Онында біле күйіскәме бәйбітті бұл құлыппыты интересті ақ болам бұдықты бәйім үліғет олақтырым көме ғағыджалылар. Оны білді көріне қолылақпын. Ұлы сүрден 16 бейек тұтылды тұрар. Онтон білеген бара тұра үліға сүйіз 6 кейі тұту үлетіге сылжар. Қоруаны қамсығыр төді күчімегендері өз кәйтерлер. Тұту тәрттелері әбейектері үліға келдері бол жоқтыры ұған, син, төәме көме болалар. Таби ұлысқа федеральный программандан, онында ұлыс бюджеттен әбейектер тұтылды тұралылар. Ол көрдігіті 2-3-4-дан местелі әқдіс сапытығар күхілғалары балылар. Манына Джон Тейбет, контракт бұғыттан бұйыл бүті өқті, конечно, ұстықтар балылар, күхілғалар балылар дембелі тек қынады. Олғынан барында үшчі Джон Эппек бітіне бұл манатын толыр оқ бұт жемінттан ханабыт бұғық. Тұту олық сайды да. Бүрікен тұрар ұрған кемге. Бұ тұтулар қайдыда ғары, манына бағайтар баққа, хайды бұт,
кескеллене турдун. Мария Кавидиана, Вячеслав Борисов, Сахатливента Сунтар. Сахажан Мункалан Тулан Аяван Иттенкеллага Кюргюмнен Тахсан Кемискатыркта Баханылан Юрер Көтер Угастяг. Итерері бұйыл ари атын болла, хамсын жаңыттан сеттерін әлбақ кеймустан мунканы төрері табылды бата. Олгынан баран төрт мәлі дебет маттыбыт диремия онна соқ, олустар нәхелектер бейлері көрін чөкі Тахсан балықтатылар. Олкүрдік уехе бүлідүлігідіттен ари тәйтчі көлге мунканы тартылар. Күрейін дебар уғары бүтін кәніне жан сәрге әр семәр әбі әкелер. Урут батчаларға нергетен атыр мұнқаны тардан саңа ине дуар айыры. Бұсырыйға құруына жаңынан әтергеділі сәренен сәрбенен сұрыттылар. Ол да болыр үгес түрік жарық қамытығар бар болмаған. Мұғы көйін әне тұйыға чыбырған, ойбон ұлты өрі түрлі түйен мұнқаны түйерәлілер. Мұнқаны тұлған састық дүлікі арма ұтық кейте Николай Кыржағасы жағаян терген ұян кәрден берер. Уанчатыттан көміз қатырықтағы берейімлер біткейі білері көрері байғал құрдық әлбәқ. Ауы оныгар тие әдердері күтті тегінен сылжара. Білігін тұтақ сүбәет кенем. Аны тұран соқуан қарағынан бары көңілденер документнақ кейіне бөрген Николайтан ұраты бұл баққын. Уанча көлі кені көренестен балықтатар. Уанча бұтта мұн қағы кен, бұлдыр кім мұн қағыттары шақыр, оны көрен, оны үйіріме. Қайтақ түйәрәлері көрен еген көна. Аны мұн қалыр албас тұға тұспан, бұлыр сырғала атынан сүйттіктеріне Туяған тұға мұзға күчіргі тұғырған, түл түғағар тие дұрбиян үйіндері. Отчығына балық дагдайын тағыстағына мұқағыттар чечас күтіл кейке түға мұған үйрендер. Ол кенне аны төттірі үргіген үйеске келдерін, көміс лапчаңнағы мұққа қарағар үйіндерін нелбіс оған тағараллар. Жо онны да арас болар. Үйінебет ұтарчалы қамылдар бұт қая айне болуай. Балық өріте бұлы мақтанан ардығар сылыпыз кінан қалар. Олхин бәлие ойбаны кеген кәтестеққа манастаққа табылынар. Бәлиені тарихты дағанет, ол нара жаңыр білдері аған түркенлік кәлің дейін. Же итинлік тіреті құрыта үлелен дүңлікі мұнқағыттыра олық құранағы құспатынар. Күр ішіте күйоқ болық сөбігер күрін бір сияқтайған бірісті маңылықтағын маңылаты. Күрі ден кімді мұлмата, ағаяқ ден сарама амнирабаты. Салдыңғы сылжан қамсанан имсенен санатығыр да астық болына. Дияға құру олырыр. Михал Алла құддық, ұнаттың мұндық айлға білден таққан әрбақ Саха жаңа бұлыр-бұлыр бұттан ашықтағыды ағатар, тоңмұты иререр, амарақ саналы ақтар. Николай Кыржағас мұнқа балығыттан жоңы берсер. Тиемедақ жону қағанда матарбат. Онны оттон білерін сатабылын ұтчаққа еңерен үтіңі тарғатар болмаған. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Мехебілі, Чекускай. Әті не басы күнне тұрғынан саға сергер опсай 246 түгінші төбі сылғы күстікке келді. Бұйылғы төрі қағаяқ болан бұ көрдірі бұлырыңы тағар бір сылы нүлі хекке дәйтәйінен атчабыд. Онтон бияқ саны бір сылы үзді дәйтәйінен әлбәбет қайсыз министерсізін сабағылағынан бұйылғы күстік 2-ші оңатты оны асылардағы ғырқан жылларға қатылыр құтталла. Бұ білден тұрар республикаға ардаға соғы Құран сайын тұруыта оны ойыр бағардарын содыла болар. Бұйыл ордық кейін оны елін әңгер ұлыстарға әмсағалайтылар. Санатан таққа саға сенің сылғытын опсайық санатан 6-11 ғына елін әңгер оны кейін ұлыстарға етілдер. Бұйыл бұ ұлыстарға қағы соға кәкке қығылғалары өскетен жәп. Маны сабағылан тұрмыд бігіте еті әуелетегер келер сылдарға 5-10 миллионы көрін олар бұд. Бұ әчеп-четелеғ транспортның сұғаттары толуы асылағыныңыр. Оныты бігі бәйбет көрмі ой запас бұтынан 5-5 тонна ұрқұтыры қойтыры, құрыттыры ағын тұрмы 5-5 тонна кәрінгі бұ қапас ұттақ бұттемет ағына бұт. Әрінде асқа кейлер түгенігер дополнительні бігі ағыс аңыртың тонна от дұры қойот, ұлыстан-ұлыстарға телді үліті барыға демет сабағылды бұт. Бүгін саға серегер үтігестерін төлі үсілден өлбіт үзделі органын үлхеттерін ақтан сананы астылар. Жүкізгігі бар кенлерген аммыт мемориалға аймақтыра Чугас Джоно үзделі министерсетін бетерәнлері онына білген өлі үсілдер полиция сұтырудниктары вино құрдылар. Бүгін олықтырын керейбәккі толы құрбыт қорсын саналақтары өйді санан астылар.
Онтан аммалуғын изделатын отделатары левите сүйіз сылығаранан бүкіннерге үбілейдіақ тәрәхінер онлайныңы болықтыра. Аз бүкіннерге амматағы милиция музейгер милиция бітәрәне амман хелегін ұлуғын бачылтта олықтағы Михаил Уваров атын өрілі бүгіға иңерділер. Михаил Прокопьевич Уваров Джон Брабын қарыстыр арангатчылыр органнарға түрді нүссіл. Ол егер амматағы изджел отделігар, осыт 5 сыл үтес обастақты күлелебіте. Михаил Прокопьевич сырдық атын юететтені кенені күтті бірге үлелебіт 6 пыт жоно. Амматағы милиция музейгер кене атын еңерерге бір сүбенен ұлыммыттар. Бұ музей 1996 сыллаққа тәрелілен үлетін сағылабыт. Амма милицияның сүйсілінің хевестен Биллан бо отдел полиции улетен кто комлямет это бо хангар дехаден то куйдам мот бары комля куску хача хомуям мот бо ирмям бо отен итам мот де хангардан мандуши бо де кто мне бо хангарнан тенденере онан бо музей ата кине бо музей это кине ата хупта хамуят тахти ханимут. Михаил Прокопьевич Олорон үлелен аспыталығы әдер көліуіне чыққа үтіе қолыбыр болар. Наставник үтіе доғыр бұғыдынан бары сөбілен, таптан, дядя Мишаден аттыр әтілер. Мен кадровой служба ғалаячыта боларым бұғыдынан бейттен нағашыға бін. Михаил Прокопьевич үйетін сағын тұқары, ереді ойшке доғыныстыр көлілі әбісі. Кене қанықтаны звания дағаны, тоқтаны доғыныстаны ғысыз баққа, бұджес баққа, нар үйетін ғаған тұқары норып тұғырылі әбісі. Жүрі күн музейге Михаил Прокопьевич мемориалын үйрілі әбігіға арайдылар. Тәрәхіңе Уваровтар же кәрген олыз долгүйен тұраны ағаларын, әхелерін ақтан санаан астылар. Кене амма оройонын бачотта гражданина, амма нәхелейгін бачотта гражданина. Кенелілі әбітін амма ройоны сыйын алабыты деханады. Атон әлбіқ бұна ғарадыларда, маңы көрдіқын ол бары үлілен аспыт министердерттен барлырыттан граматаларда. Онан дағаны ғылы историяны өрете қайып көрдік боландықар. Әтті оны сыллардан болнағады. Оны өтекіне наға сәме еді. Сетінде 10 күнігер амматағы езжелі дела сүйіз сыллақ үбілуін білетеға. Полиция бастың сотрудниктарыгар республика улус наградаларын туттарықтара. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебейне тә амма. Эйгі сағасыр информационына бері күніскі тағардың көрдігі тәкеге күнедемектер сонлары көтетімен көрсеуқа дере.